Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tói onora Venezuela babote zibá hóbor, zibá bibinno upload goijjí, onora sai aiccó buli acá gorí. Tói onora ibár mazé Iranor babote hás gorí ere hotá ókkol hoiyum, Middle East or babote hás gorí Iranor supreme leader zibá asé báin, ibáre especially ibár torfóttu báin ehón midiyar muúntu aiyér beca beci dhoóñr boyan diyé báin. Ibár torfóttu ziín protest gorédde manúic ókkol asé, íinoré ki hoiyé en hoilé báin, ibár torfóttu báin e video mazé beca beci hotá ókkol hoiyé. Ibár torfóttu hoiyé dé, ziín protest gorédde manúic ókkol asé, ítara óilde ducmonoré sáñt dedde, ducmonoré sáñt dedde, mani Amerika de Israele ziyán saá, Amerika de Israele ziyán saár, ítara protest or mazé hotá yían hoódde. Hotá ki hoódde en hoilé, zibá Iranor zibá supreme leader asé, zibáre báin Amerika, Israel, Europe e báin uin dhora fán dhora. E supreme leader ore ítara ki gorér? Ela galali ókkol gorér. Supreme leader ore ki gorér? Galali ókkol gorér. Mani ki goittó, mani ita tuáñrar zoriya mani añára beci luksán óidde, tuáñra endilla de, tuáñra endilla de, endilla de. En beca beci illa supreme leader ore galali ókkol gorér, Iranor zibá IRGC group regime asé, ibáre céñc goríbolla kucíc gorér. Te IRGC zibá céñc goríbolla kucíc gorér de asé, zibáre Amerika de Israele hámla gorí ore IRGC group ore céñc gorí no fare báin, lari no fare. E IRGC group ore báin céñc goríbolla buli Amerika de Israele nizor decór goddar ókkol ziín asé, íinoré estemal gorédde. Íin óilde nizor decór goddar ókkol báin. Zora de protest ókkol gorédde asé, íin óilde goddar ókkol. Te Iranor ziín protest gorédde manúic ókkol asé, íinor hélaf illa supreme leader hoiyé dé, ziín manúic ókkol asé, íin óilde baade decór sáñt dedde. Te tará tarár ham gorók, tará tarár zaga mazé foóñsai dim age, en hoiyé hoiyé. Supreme leader torfóttu video mazé ki hoiyé dé, tará tarár zagat foóñsai dim, mani tará tarár ham agottú gorók. En hoiyé hoiyé, yar bade supreme leader torfóttu arekkan hotá ki, aró hoiyé dé, beca beci to hotá hoiyé, ar ehón bekkín ehón explain gorí hoiyé, mura bout time hoiyé. Tói báin, ibár torfóttu aró hoiyé dé, ziín añár decór mazé currency ókkol beca beci, mani añár decór thiañ ziín beca beci cóñço óigiyoi, íin óilde ducmon ókkolor zoriya buli óigiyoi dé. Ducmon ókkol óilde Amerikar, Europor sanction ókkol, bolla ókkol laganor zoriya Iranor thiañ ókkol ziín asé, íin cóñço óigiyoi, hoilla cóñço óigiyoi, onora hoi faron na. Amerikaye dollar zibá asé, US dollar thiañ, zibá loi fura duniyar mazé beci manúic ókkole ki goré, sódori ókkol goré dollar thiañ, íbar rate barai bec kom gorí dile mottor dec yíanolla beca beci luksán óibo. Keén luksán óibo hoilé báin, íbar rate barai di fare. Hoilla rate barai di hoilé mottor mesal torfóre, ehón Iranor Amerikar 1 dollar thiañ, 1 dollar, sirif 1 dollar óile, illa onora yar age hoiyí, Amerikar 1 dollar loiyóre Bangladecór 120 thiañttú beci, mani 120 thiañ loiyóre 1 dollar fabi. 120 thiañr uore zodi 120 thiañttú 22 thiañ diyé dóile mane 1 dollar Amerikar thiañ fabi. Iranottú zodi Amerika 1 dollar thiañ loite 14 lak Iranor thiañ diya foribó. Ho lak? 14 lak. Hoçé 120 thiañ Bangla thiañ. Kintu 120 thiañ Bangla thiañ loiyóre tuáñttú zodi 120 zodi Bangla thiañ asé dóile tuñí Iranor 14 lak thiañ faiba. Tói báin, onora báfo sai. Ento cóñço zodi Iranor thiañ banai di féla Amerikar dollare, endilla zodi Amerikaye rate félai de, baár dec loi sódori goittó no de Iranore. Tói Iranor bútore to hámaká manúic ókkolor bútore ki óibo? Guccá ai zaibo báin. Guccá ai zaibo, guccá har uore aibo? Israel Amerikar uore guccá ai foitto de tarattú, kintu guccá aiyé de kiyólla? Israel Amerikaye dahái de hon tarare, tuáñrar decór mazé ziín thiañ ókkol cóñço, tuáñrar decór mazé tuáñra ziín duk ókkol for, íin óilde añára gorí de no, Amerika de Israel hoddé íin óilde tuáñrar decór bútore ziín IRGC zibá supreme leader Ayatollah Ali Khamenei asé, zibá regime soler, íbar zoriya tuáñrar decór mazé endilla hálot ódde. Íbar zodi céñc gorí félo dóile tuáñra ki goró dóile, tuáñra zodi supreme leader ore céñc gorí félai faro dóile, tuáñra ki gorí fariba? Tuáñra tuañ goróiba, tuáñra thiañ loi no duk faiba, Iranor thiañ cóñço no óibo. En hoiyóre báin Amerika de Israel ar Europe or torfóttu neta ókkol dhoóñr dhoóñr ziín asé, íin Iranor protest gorédde manúic ókkolor tula ókkol dóri. Te ziín zoriya Iranor supreme leader hoódde, ze tará íin dóri dóri ki gorér, protest ókkol gorédde asé, íin óilde ducmon ókkol óilde, ducmonoré sáñt dedde. Tarár ham tará gorók, tará tarár zagar mazé gosái diya zaibo. Tói báin, ekkán jinis uán beci duk lage de, Iranor supreme leader, bura leader, buzón báin, zibár awaz ore báin fúnire Israel Amerika háfe de. Buzón báin, íbar hélaf, zibáre Israel Amerika hámla gorí ore norom gorí no fare. Buzón báin, íbar hélaf aijja nizor decór manúic ókkole zendilla gorér dóri báin, Iran tó hondilla duk laibo. Iranor IRGC group ottu, házir supreme leader ottu beca beci duk laibo. Kiyólla hoilé ze decór manúicolla buli báin, aijja tará ham ókkol gorér, e decór manúic ókkole beca beci ki ókkol gorér, mane galali ókkol gorér decór bacca ókkolore. Buzón báin, supreme leader ore galali gorér manúic ókkole decór bútore. Tobe iín óilde Amerikar edde Israelor adot, óile Venezuelar ottór hamla gorí óre gura president ore kidnap gorí félaiye, bou ore kidnap gorí félaiye. Buijjó né bái? Ére Iranot endilla halot. Iranor mazé honó thaimor mazé hamla gorí faribó né. Aró endilla thaimor mazé Iranor hamla gorí dóribo né. Hondilla Iranor luksan óibo, pablik yián no buzér. Kiyólla luksan óibo de hoilé bái? Ehón pablik ehón manúic ókkolor hamla, fulic ókkolor, IRGC group or, Iranor zibá revolutionary guard asé, IRGC group, íbar uore hamla gora cúru di bái. Pablike, Amerika Israele no, pablike. Nizor decór bútoror pablike zodi bái nizor decór bútoror fulicore mari féla dóri dóri dóri. Buijjó né bái, toi decór bútoror halot hondilla óibo onora báfo sai. Toi uçá Amerika edde Israel toiyari gorí Iranore hamla goríbolla, Iranore luksan goríbolla, supreme leader regime zibá asé íbare céc goríbolla. E borabor kucíc yíanore nizor decór bútoror pablik ottu buzá foitté thaimor mazé ítara yó Amerika edde Israelor sáñt der bái, sáñt diyóre Iranor bútoror fulic ókkolor uore hamla gorér, beca beci uáñya luksan ókkol gorér bái. Te beca beci zeto ma gorér, aijja bout dinor gorér din, onora hoói di asé. Gorér baade te foila bar Iranor supreme leader aiyóre boyan diyé bái. Bekkúnor muúntu aiyóre hotá iínoré hoiyé de. Beca beci dilor bútottu íbattu, dilor bútottu hotá iínoré hoiyé bái, hás gorí Iranor decór pablik ókkole buzíbolla cesta no gorér. Aijja fura duniyair mazé bái Iranore ekkán mozbut dec hísabe mani loiyé, mani lo, beci dhoora. Sirif kiyór zoriya bái, IRGC group zibá asé, íbar usilar zoriya. Buijjó né bái? Powerful banan to Allar ham. Kintu usila, IRGC group zibá asé, bái, tara beci dil mon ek nan sáte aijja Hizbullah group, Hamas, Houthi group, bekkúnore hátiyar ókkol fathai der, mozbut gorí Israelor hélaf, Amerikar hélaf tara tíya gorí faijje. Aijja endilla ham honó Arob dece goijjé de asé né? Ar bolke uskai de asé de. Kintu bái, añára ekkán jinis, onora dua goríba, honótte IRGC group zibá asé, céñs íba, céñs ówa, supreme leader céñs ówa hoó de añára bilkul no sai bái Iranor mazé. Iranor mazé supreme leader, hás gorí supreme leader zibá onora dekór, IRGC group or. Bái, supreme leader íba zodi céñs gorí faijjé dóile, Irane yó ar Folostinolla no matibo bái. Folostinolla bóli ehór no matibo, Hizbullah group olla no matibo, Houthi group olla no matibo, Hamas olla bóli no matibo, mate no táibo. Iranor mazé supreme leader zibá IRGC group asé, íba céñs ódde dóile ki óibo de, goríbo de ki, ki óibo hoilé, fura fur Irane yó, sorry, Europe aizar goi. Middle East or mazé zin Arob dec ókkol asé, inor dilla fundaigiri gorí dilla zodi neta banai di fare Iranor mazé, toi Amerika de Europe ókkol toi cánti faibo de. Amerika, Europe, Israel toi bade cánti faibo. Buijjó né bái? Toi sáñt de yían. Toi bái, Iranor babot aijja eddur. Toi bái, ehón ekkán hóbor da sóbi dahá giyé bái, házir, onora sóbi deikké diyó táit fare. Kintu bái, e sóbi ille mane ekkán jinis sáf gorí buzá zar, zibá Venezuela president asé, beci zinda asé, hóbor mazé hoó fore de. Toi foila hoó no za, motolob. Toi asé zinda asé, sáf gorí buzá zar, Amerikar torof Donald Trump or social media platform asé, íbar torof nize baze tweet gorí hoiyé de. Mane ibá USRR, buijjó né bái? USS, ere ki asé, mane, zin navy asé, Amerikar to dhoóñr dhoóñr navy ókkol asé, illa boat ókkol asé, boat or uore asé, en gorí bái Donald Trump to nize baze tweet or mazé hoiyé, onora só tweet iyan mazé, official tweet. Iyan mazé hoiyé de, mane asé foijjonto ekkán sáf gorí buzá giyé, ibá dahá zar, ibár bou ore asé foijjonto dahá no za. To ibá asé foijjonto zinda asé de yián Amerika sóbi yián dona zora buzi faijjé. Óite fare onora sóbi dekíle kintu mazé goli hotá yián hoó fore, mazé tún lok faiyé de. Ar motto asé ehón añí video uggwá ehón sóbi lok fai, misal video ibá tuli bade ehón 2 minit bade sóbi lok faile ehón añí sóbi yián loi ehón aggo video banai no fari, ekka somoi lage. Mane oinno ekkán sóbi loi ki video banai fari, hodún oinno elakar Iranor babote hoiyé, bade mazé hóbor yián golai di dibo. Buijjó né bái? Kintu ekkán sáf gorí buzá giyé asé foijjonto zinda asé, kintu Amerika ziyán gorí bilkul bála no gorí. Toi ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde, onora yá zin hoiyé mile, report ekkán deháile bái, hóbor hotá beci hoiyé. Toi bái, hás gorí ore Gaza mazé asé report, hamla gorónor zoriya illa gura fuain ar maiya fuain ókkol gáil óiye, en hoiyé report or mazé hoór bái. Hamla gorónor zoriya. Toi bái, hamla goijjé de Han Yunisor elakar mazé Israele gun fire ókkol gorér, ar gór duar ókkol zin adá bánga asé, inore bángir. Ar manúic ókkole zor de cíte boiyaré beca beci hoctho ókkol far, manúic ókkole gura gura gór bani táke de yíanolla buli ore. Toi hás gorí ore Israel ham Israel gorát asé, aijja yó Israele Lebnanor mazé hamla goijjé, añí video borabor nize suge dekí, Israele fottí hamla ókkol gorér Lebnanor mazé. Lebanonor mazé lagatar hamla ókkol gorát asé. West Bank or mazé yó Israel settler ókkol ar IDF ókkol duni dair miliyóre yó la West Bank or mazé yó beca beci hamla ókkol aijjó foijjonto gorát asé. Tobe Israele mani rukíbar nam uddúa no lor. Israele kucíc gorédde aró Iranor uddúa fúañti loiyóre jong goríbolla buli. Kiyólla hoilé onora hoibar Netanyahu zibá asé ite jong sar. Honó uggúa, honó ekkán decór mazé zodi president uggúattú zodi nizeré nize lage dóile, prime minister uggúattú zodi nizeré nize lage dóile, Decór maincé añáre fosón nogorér. Ebaror mazé aññí honó boitta bútor mazé zittí, manúic ókkole fosón nogorér, saidde aiyér de bar noziti fán lager, kiyá maincé saport nogorér dua. Te president yátoba prime minister ók, president ók, íte ki goré hoi faro né? Íte goré de, honó ekkán dec loiyóre gom gom óile dua hána goile zong gorí felaibó. Bút goríbar agottú na. Zong gorí felailé mottó íte hoibó de, mari kengori bút goijjum, yáto zong ói giyé decor mazé. Ehón zodi añára bút cúru gorí de, na ducmon dece hámla gorí añárattú luksan goríbo. En hoiyóre ki goré, bút nogoré. Bút nogorí fare. Buijjó né, tuáñra kuçe kessú nohoibó. Kuçe hoibó de ki, no ki, zongor thaimot kengori bút goríbo. En hoiyóre Supreme Court ókkol ziín asé, íne yó faisala gorí nofaré. Toi yá Israelor mazé yían soledde. Russia, sorry, Russia, amar Ukrainor mazé yían soledde. Ukrainor president zibá asé, íte ehón zong bon gorí asé, zodi election goré, bút goré, ehón ítare félai dibo decór maincé. Exactly endilla Israelor mazé yó, ehón zodi zong bon gorí zodi election cúru goré, ehón zong bon goillé mottó election óibo yá, election no de lamba time or. Election cúru goillé mottó election mazé Netanyahure ere decór maincé, edde hottú beci maincé nafosón goré. Te íte zong ari zaibo. Sorry, zong homor. Íte ki ari zaibo? Election ari zaibo, prime minister hamot ar no táibo. Toi bái, prime minister hamot lamba táito mone hoó de zongore lamba gorí gora foribo. Zongore zeto lamba gore, eto lamba prime minister hamot tái faribo. Onora hesab gorí buzí faijjó, íte zong bon kiyólla no gore de yián. Toi bái, za hoibar loi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video saiba, share goriba, channel subscribe goriba, beci gori comment thoiba. Toi onora Venezuela babote ziba tulí faribo, hoito bái sai aiba. Assalamu alaikum.